Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Marku a lian 9, a neu 41 pan 50 ciang ahi hi. Hih sungah ka thubulphuh dingin ah, mite Pasian a umsakte, a musak theite, a theisakte i hih ding le eite in Pasian a um mite, Pasian tawh a kigamlasak lote i hihna thute kikum ciat ni. Khristian i suakna in ah sep le bawl ding tavuan khat ciat kinei hi. Sep ding le sep loh ding cih zong om ahi hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in, mi khatpeuh in kei hong um hih naupang no khat a khialsak ding ahih leh a ngawngah an gawina suang lianpi khat kikhihin tuipi sungah kikhia leh ama dingin hoihzaw tham pek ding hi, ci-in ah na gen ahi hi. Ei Khristiante a diakdiakin ah nu le pate, Pasian nasemte, a kuamah peuh, eite in ah hih thu um mite a ding hi ta leh thu um lo mite a dingin ah ci i suah theih ding le khuavak i hih nading tuni Lai Siangtho eite hong hilh hi. Tuni Lai Siangtho sungah zong ci hoih hi. Ahi zongin ah a alna mang le bangci alsak kik thei ding nei uh hiam? Note in ci-al bangin hoihna nei unla, khat le khat kilem un, a ci hi. Hih ci tawh kisai-in Mate a lian 5 a neu 13na zong kimu thei a, Mate a lian 5 a neu 14na sungah zong khuavakte i hihna Topa Jesu in hong gen ahi hi. Hih note in ah ci na hi uh hi, khuavak na hi uh hi, cih kammal ngaihsun lehang, ci na hi ding uh hi ci lo a, khuavak na hi ding uh hi ci lo hi. Ci na hi uh hi, khuavak na hi uh hi. Cihnopna in ah, eite in ah i Khristian i hihna, Pasian i upna pen eite in ah i alsak thei ding, khuavak i hih leh zong i khuavak, i mei mite mai-ah i tangsak theih nading tuni Topa Jesu in eite i nuntak ziak ding hong gen ahi hi. Ahih leh i cite bang hang al lo hiam? I khuavakte bang hang vak nawn lo hiam? Bang hang hiam cih leh Topa Jesu tawh i kizop kei leh i khuavakte vak zo lo a, ci i hihna zong al zo nawn lo ding hi. Leitung thu bek tawh i nuntak, i ki-uksak leh i ci i hihnate, khuavak i hihnate zong beimang ding hi. Ute naute aw, eite in ah leitung ci, leitung khuavak i hihnate koidan lakkhia ding i hi hiam? A diakdiakin ah i innkuan sungah, i nasepnate ah, kipawlnate ah, Pasian na i sepnate ah ci-al i suah theih nading, khuavak i suah theih nadingin ah Pasian a umte i hih mah bangin i kampaunate, i muhpaute kidawm ding hi a, i kampauna hangin mite Pasian tawh a kigamlasakte hi loin, i muhpaunate hangin mite Pasian tawh a kigamlasakte i suah loh nading kidawm ding hi a. Tua bek tham lo, i lungsim puakziate ki-en kik ni. Lungsim hoih neihna in zong mite Pasian langah eite in ah a kai, i kai thei a, gamtat ziate, i gamtatnate tawh zong i khuavakte mite mai-ah i lak thei hi. Ci-al i hihnate zong eite in i lak thei hi. A diakdiakin innkuan sungah nu le pate in i tate mai-ah kampau muhpau, lungsim puakziate, gamtat ziate, nek le dawnnate i kidop ding tua kisam hi. Bang hang, eite in ah khuavakte i hih manin i tu i ta, i kim i pam, i veng i pamte tungah zong Pasian i itna a lak theihte i suah nading, Pasian a umte a upna uh khangsak semsem in, a um loh mite nangawn eite in ah Pasian i biak Pasian man hi, a nungta Pasian hi cih i upsak theih ding, i kaihzawh ding, tua i nuntak zia, i kampauna, i muhpauna, i lungsim puak zia, gamtat ziate, nek le dawnnate eite in i kidop ding, tua thupi mahmah hi. Nang le kei in Khristian kici in ah Jesu umpa, Pasian man penpen a umpa ci in ah mite mai-ah i Pasian upnate eite in i lakhia zo hiam? Lai Siangtho sungah Mate a lian 5 a neu 16na sungah, midangte in na gamtat hoihnate uh a muh ciangin vantunga om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un, a ci hi. Tua ahih mah bangin eite khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia Khristian i hihna, i sep ding le i sep loh dingte limtakin khente thei in ah nungta lehang mite Pasian langah kikaihzawh zo semsem ding hi. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.